Hola de nuevo, ¿cómo estás? Espero que muy bien. A muchas personas habrás oído decir de ellas que son perfeccionistas. Tal vez incluso lo hayas dicho tú de ti en algún momento. Lo cierto es que la mayoría de las veces solemos creer que tener una personalidad perfeccionista es una virtud que está íntimamente vinculada con el éxito más absoluto. Y bueno, puede que hasta cierto punto sea verdad, pero eso, hasta cierto punto. En este caso viene muy bien esa expresión que dice, no es oro todo lo que reluce. Te digo esto porque las consultas de los terapeutas están llenas de personas aquejadas de muchos males cuyo germen se encuentra precisamente ahí, en el perfeccionismo. Eso sí, en el perfeccionismo, digamos, malentendido, exacerbado, o como dicen los expertos, desadaptativo. Hablo de frustración, de estrés, de angustia, de ansiedad, de sentimientos de incapacitación, de insuficiencia, de fracaso. Como ves, ser perfeccionista en según qué casos no es lo que se dice del todo saludable. Sin embargo, no nos equivoquemos. El perfeccionismo en sí mismo no es malo. De hecho, bien gestionado, es una cualidad que, en efecto, nos conduce a la excelencia. Y digo excelencia, no perfección, que aunque lo parezca, no son exactamente lo mismo. Sería lo que llaman perfeccionismo adaptativo, lo que viene a ser un perfeccionismo útil, por así llamarlo. Aunque siendo honestos, debemos admitir que la mayoría de las veces es más un problema que una ventaja. La pregunta es, ¿qué diferencia a un perfeccionismo de otro? ¿Hasta qué punto puede ser nocivo? ¿De dónde nos viene esa necesidad de perfección? ¿Cómo saber si somos perfeccionistas disfuncionales? Déjame acompañarte mientras concilias el sueño y profundizaremos en este interesante tema. Relajemos primero cuerpo y mente. Busca la posición que te resulte más cómoda para dormir, con la que te sientas más a gusto. Recuerda que siempre puedes colocarte boca arriba, con los brazos a los costados y con las piernas ligeramente separadas. Cierra los ojos si aún no lo has hecho. Intenta que los párpados estén lo más relajados posible. Toma aire profundamente por la nariz. Reténlo un par de segundos y suéltalo lentamente. Lo hacemos otra vez, pero en esta ocasión con la respiración abdominal. Inspira, reténlo, suelta. Nota cómo el abdomen sube y baja mientras que tu pecho permanece inmóvil. Una última vez. Inspira, reténlo y suelta. Ahora intenta visualizar el aire que inhalas como si fuera luz. Con cada inspiración entra un poco de luz en tu interior y con cada exhalación sale todo lo que intoxica tu vida, todo lo que contamina tu mente y tu espíritu. Inhalas luz, exhalas malos pensamientos, preocupaciones, estrés, ansiedad. Cada vez tu cuerpo se va inundando más y más de esa luz, blanca, serena, purificadora. Poco a poco cada rincón de tu interior
se va iluminando hasta que te conviertes en luz. Todo tu cuerpo es luz. Continúa respirando normalmente, sin forzarlo, a tu propio ritmo. Inhalas luz, exhalas luz. Ahora comenzaremos a relajar todo nuestro cuerpo. Empezamos por los pies. Nota cómo se relajan. El pie derecho, el pie izquierdo. Centra tu atención ahora en las piernas. Siente su peso. Tobillos, pantorrillas, muslos. Nota cómo se relajan. Pierna derecha, pierna izquierda. Ambas quedan completamente relajadas. Toma conciencia de tu cadera. Sientes cómo se relaja, cómo se relajan tus glúteos. Piensa ahora en tu abdomen, que sigue balanceándose con cada respiración. Nota cómo se relaja también. Tu pecho, que permanece inmóvil, también se va relajando. Siente ahora tu espalda. Sientes que cada vez pesa más y más. Desde la cadera hasta el cuello, todos los músculos de la espalda quedan completamente relajados. Notas como ya no hay tensión en ella. Notas los hombros, que lentamente se van relajando también. Nota cómo caen. Presta atención ahora a los brazos. Tu brazo y antebrazo derecho. Tu mano derecha, los dedos de esa mano. Todo queda relajado. Tu brazo y antebrazo izquierdo, tu mano izquierda, los dedos de esa mano. Notas el peso de ambas extremidades. Dirigimos ahora nuestra atención al cuello. Visualízalo. Notas cómo los músculos se van relajando también. La mandíbula, las mejillas, los labios, la frente, el cuero cabelludo. Todo queda completamente relajado. Sigue respirando, lenta y serenamente. Con cada respiración sientes como tu cuerpo se va relajando más y más. Siente cómo resplandeces de paz, de bondad, de gratitud, de calma, de compasión, de amor. Continúa respirando suavemente. Recuerda que ahora eres luz.
Solo respira tranquilamente. Es obvio que existen tareas o trabajos específicos que objetivamente requieren altos estándares de calidad, de pulcritud, de minuciosidad, trabajos para los cuales esta cualidad se hace cuasi imprescindible. Se me ocurre un cirujano, o un ingeniero civil, o un controlador aéreo. Son trabajos en los que los errores se pueden pagar muy caros. Por lo tanto, se necesitan personas metódicas, meticulosas, detallistas, rigurosas, escrupulosas en el desempeño de sus funciones. Estos podrían ser ejemplos claros de perfeccionismo adaptativo. Son personas que intentan por todos los medios a su alcance realizar su labor lo mejor posible. Y aún así, puede que no sean tan perfeccionistas en otros aspectos de su vida. Quiero decir que son perfeccionistas cuando deben serlo, cuando es absolutamente necesario. Una persona perfeccionista adaptativa se maneja con altos niveles de exigencia, cierto, lo cual le impulsa a lograr sus metas y objetivos, puesto que tienen un verdadero afán de superación. Pero también es una persona que, si no lo logra, tampoco es que le genere un elevado coste emocional ni un excesivo sufrimiento. Hablamos de una persona que, a pesar de las adversidades, sigue luchando sin derrumbarse, aprendiendo de los errores y adaptándose a las circunstancias. Y además, y esto es importante, tiene meridianamente claro, por un lado, que no obtener la perfección no significa entrar necesariamente en la mediocridad, y por otro, que alcanzar el éxito no requiere hacer todo perfecto. En definitiva, una persona perfeccionista adaptativa, aunque parezca un contrasentido, es una persona que entiende que la perfección como tal no existe, de tal manera que lo que realmente persiguen es dar lo mejor de sí mismas. Digamos que se manejan en altos estándares, pero también son realistas. Como ves, ser perfeccionista no es malo. Lo que crea los problemas es obsesionarse con serlo, es decir, pretender obtener la perfección en todas las facetas de nuestra vida, porque el nivel de estrés que crea ese comportamiento es directamente insostenible. De ahí que pueda terminar generándonos un trastorno. Pero aún no hemos contestado a la pregunta del millón. ¿Qué entendemos por perfeccionismo? Según la psicología, el perfeccionismo, también llamado síndrome del perfeccionista, viene a ser la creencia que tiene una persona de que tiene que alcanzar la perfección en todo lo que hace. Es una tendencia a establecer estándares excesivamente altos de desempeño. El problema es que se combina con una evaluación posterior muy crítica y con una elevada preocupación por cometer errores. Dicho de otro modo, no solo queremos hacerlo todo perfecto, sino que, de no lograrlo, cosa por otro lado completamente lógica, puesto que casi siempre existirá una gran diferencia entre nuestras exigencias y los resultados, nos machacamos hasta la saciedad.
lo cual irremediablemente ejerce una gran influencia sobre el pensamiento, las emociones y evidentemente la conducta. El perfeccionismo es algo así como una trampa que nos atrapa en un círculo vicioso de expectativas y frustraciones. Sin embargo, no es fácil verlo en uno mismo. Al fin y al cabo, uno cree que es así como debe ser, y no es del todo cierto. Ya sabe que es más fácil ver la paja en el ojo ajeno que la viga en el nuestro. Por lo tanto, ¿cómo podemos reconocer en nosotros el perfeccionismo? Pues como siempre, analizando con honestidad nuestro comportamiento. Generalmente se manifiesta con la improductividad, con las dificultades para terminar un trabajo, con el miedo a cometer errores, con la meticulosidad exacerbada, con la desmotivación ante las dificultades, con los sentimientos de fracaso, con una severa autocrítica y una continua insatisfacción ante nuestros logros, con un exceso de comparación con los demás, con considerar que nunca, haga lo que haga, es suficiente, con una rumiación constante y sobre todo con nuestra forma de vincular nuestra valía con los logros obtenidos. Por lo tanto, la primera cuestión a contestar es ¿de dónde viene? Bueno, esta es una buena pregunta, puesto que no se puede señalar una sola causa concreta. En todo caso, un cúmulo de causas. El perfeccionismo puede ser un simple rasgo de la personalidad, un comportamiento aprendido o ambas cosas. Por lo tanto, sí, existe una causa puramente genética. Sin embargo, es el entorno, es decir, el aprendizaje y las experiencias, lo que más influye. Y como en muchas otras ocasiones, suele comenzar en la niñez. Por ejemplo, sufrir humillaciones y desprecios de forma habitual durante nuestros primeros años puede llevarnos a pensar que para ser aceptados debemos esforzarnos en alcanzar la perfección. También puede darse el caso de haber tenido unos padres demasiado autoritarios y exigentes, de tal manera que los niños se vuelven autoexigentes y perfeccionistas porque creen que esa es la manera de ganarse el cariño de sus padres. En el otro extremo están los niños que se crían entre constantes alabanzas y elogios, de tal manera que terminan por acostumbrarse, lo que a su vez les crea una fuerte presión con el fin de no decepcionar a sus adultos de referencia. Otra razón puede estar en crecer en una familia con padres y hermanos muy exitosos. Esto hará que el menor, que inconscientemente se compara constantemente con ellos, quiera sentirse igual, lo que le obliga igualmente a desarrollar una desmedida autoexigencia. Naturalmente, tener unos padres perfeccionistas influye también decisivamente en el comportamiento del menor, puesto que, como sabes, los niños aprenden principalmente por imitación. Así que tenderán a imitar lo que ven en su casa, es decir, el comportamiento de sus progenitores. Pero no son estas las únicas causas que llevan a una persona a obsesionarse con el perfeccionismo. Una de ellas es la baja autoestima, y tiene sentido. Si una persona tiene constantes sentimientos de inferioridad, intentará por todos los medios buscar la perfección, pensando erróneamente que así mitigará o compensará dichos sentimientos. Otra razón puede ser la baja tolerancia a la frustración y al fracaso. Esto hace que la persona, huyendo del miedo que le produce dicho supuesto, intente compensarlo de manera exagerada. Y por último está la sociedad, cada vez más competitiva, cada vez más ambiciosa, cada vez más exigente. Una sociedad en la que se ha puesto de moda la desmedida necesidad de sobresalir en el ámbito que sea. No hay más que ver durante un rato las redes sociales. Vivimos en un mundo en el que el comportamiento, el estatus y la imagen determinan el valor de la persona.
O eres perfecto o eres mediocre. O eres perfecto o eres un fracasado. O eres perfecto o no eres nadie. ¿Y sabes qué? Que eso no es más que una sarta de disparates que no tienen absolutamente nada que ver con la realidad. Sin embargo, hablar de perfeccionismo, en términos generales, es algo más complejo de lo que parece. Lo que nos lleva a otra cuestión muy interesante. ¿Todos los perfeccionismos son iguales? Pues va a ser que no. De hecho, existen 3 tipos, y estoy seguro de que los reconocerás muy fácilmente. El primero es el perfeccionismo autoorientado. Digamos que es el que más se acerca a la idea que en general tenemos del perfeccionismo. Como bien indica su nombre, es el que aplicamos a nosotros mismos y no a los demás. Es a partir del cual que nos evaluamos y obtenemos la imagen de nosotros mismos. En estos casos, como ya hemos comentado, cuando no entraña una gran preocupación, es simplemente perfeccionismo adaptativo y suele dar como resultado un gran rendimiento. El segundo tipo de perfeccionismo es justo lo contrario, el que orientamos a los demás, pero no a nosotros. Quienes presentan esta conducta imponen a los demás cómo deben actuar y exigen niveles de desempeño que llegan a ser abusivos, a veces incluso tiránicos. Tal vez hayas conocido a alguien así. Este tipo de perfeccionismo es común en ciertos trastornos de la personalidad, como el narcisista o el antisocial. Claro que en su versión adaptativa hay que añadir algo que lo cambia todo. Me refiero a un alto grado de empatía hacia los demás, lo que se traduce en una alta capacidad de liderazgo. Por último nos queda el llamado perfeccionismo socialmente prescrito. En este caso, la perfección no es exactamente autoimpuesta y tampoco es producto de la exigencia de alguien concreto, sino que se basa en nuestra creencia de que es lo que los otros esperan de nosotros. Este tipo de perfeccionismo se basa en una percepción errónea de las expectativas ajenas y una actitud de extrema obediencia ante las mismas. Este perfeccionismo se relaciona con un elevado miedo al rechazo y al abandono. Cierto es que uno puede ser perfeccionista en cualquier área de la vida y en todas a la vez. Puede ser en el trabajo o en los estudios, en los que intentamos ser el mejor a cualquier precio, sin permitirnos cometer ningún tipo de error. Puede ser en el deporte o en el ejercicio o en nuestra apariencia física. Y lo peor es que nunca nos veremos perfectos, así que seguiremos y seguiremos persiguiendo un objetivo que nunca llega, con sesiones maratonianas de gimnasio o con dietas deficientes en calorías y nutrientes o con la obsesión de estar siempre a la última moda, lo que nos lleva a la compra compulsiva, anteponiendo incluso dicha necesidad a otros gastos que pueden ser más importantes. Podemos ser perfeccionistas también en las relaciones, intentando ser, por ejemplo, el mejor amigo, estando siempre dispuesto a ayudar, aun a costa de nuestros propios intereses y necesidades, siempre alegres y divertidos. Podemos serlo en nuestras aficiones, en el aseo personal, en la apariencia de nuestro hogar, en el cuidado de nuestros hijos, siempre preocupados, intentando ser el mejor padre o madre del mundo. El perfeccionismo, como vimos antes, puede tener consecuencias positivas, siempre que sea adaptativo. Afán de superación, tenacidad, pulcritud, alta capacidad para perseguir metas. Pero también puede tener consecuencias nefastas que nos acarrean no pocos problemas. Y el primero es la baja autoestima. Una persona perfeccionista desadaptativa nunca estará satisfecha
incluso cuando haya conseguido el logro propuesto. De ahí sus constantes sentimientos de fracaso, que son los que en definitiva desembocan en una autoestima pobre, pues terminan pensando de ellas que son torpes e incompetentes. Vinculado con el anterior tenemos la culpa y la vergüenza, que están provocados precisamente por no lograr los resultados que se propone. Por otro lado tenemos el pesimismo y la negatividad. Una persona que continuamente intenta alcanzar la perfección es alguien que no vive el presente, que no disfruta de su éxito y además es alguien que, ante la imposibilidad manifiesta de alcanzar su objetivo, su pensamiento se va tornando negativo, pues termina anticipando los acontecimientos de una forma un tanto catastrofista. Relacionado con esto, tenemos también el sesgo atencional hacia lo negativo, es decir, que solo ponen atención en lo que han hecho mal, en lo que no es perfecto. O dicho de otro modo, solo son capaces de ver el puntito negro en la enorme pared blanca. Pero ahí no acaban las consecuencias negativas. Las personas perfeccionistas tienden al pensamiento dicotómico, o todo o nada, o blanco o negro, o las cosas se hacen perfectas o no se hacen, y eso las lleva a ser inflexibles y rígidas, puesto que no entienden de matices o de términos medios. Además, estas personas suelen ser obsesivas, intentando tenerlo todo bajo control, una falacia imposible de conseguir que les lleva a la pérdida de confianza, ya que termina por creer que nunca alcanzará sus objetivos. Y claro, una persona que cree que haga lo que haga nunca va a lograr lo que se propone, irremediablemente caerá en la tristeza. Y si a todo esto le añadimos la frustración, la ira y la constante insatisfacción, lo que tenemos no es otra cosa que una depresión. Y de hecho no es el único trastorno de la personalidad que puede llegar a desarrollar una persona perfeccionista. Hablamos de trastorno obsesivo-compulsivo, trastorno de ansiedad, incluso trastorno de la conducta alimentaria. Y ahí no acaba la cosa. Tenemos además el aislamiento social o las consecuencias físicas como agotamiento, tensión muscular o los problemas digestivos. Como ves, no es para tomárselo a broma. Ser perfeccionista suena bien, qué duda cabe, pero lo cierto es que si nos descuidamos un poco, deja de ser una ventaja para convertirse en un martirio. Tal vez te parezca una exageración, no te creas. Precisamente un estudio realizado hace unos años reveló que las personas con un alto nivel de perfeccionismo tenían una salud física y psicológica y en general un bienestar mucho más deficiente que las personas no perfeccionistas. Por lo tanto, llegados a este punto, la cuestión es, ¿podemos dejar de serlo? ¿Podemos dejar de ser perfeccionistas? Bueno, como te dije, hay un componente genético en todo esto. Sin embargo, esto no quita para que podamos llevar a cabo algunas estrategias que nos ayuden a hacerlo menos, por así decirlo, lo cual, como acabamos de ver, redundará positivamente en nuestra salud, tanto física como emocional. No hablo de aprender a pasar de todo, hablo de no vivir en una eterna agonía porque todo sea perfecto. Para empezar, lo primero que debemos hacer es unos pocos cambios en nuestro lenguaje. Me explico. Cambia el tengo que o el debería por quiero o por preferiría o por el me gustaría. Tal vez no parezca gran cosa, pero el tengo que o el debería nos pueden llevar a creencias irracionales o a exigencias dictatoriales y rígidas. Exigencias que de no cumplirse nos van a potenciar reacciones emocionales negativas. De la otra manera, expresamos un simple deseo
y la libertad de llevarlo a cabo. Insisto, parecen lo mismo, pero te aseguro que no lo son. Otra cosa que podemos hacer es evitar, en la medida de lo posible, el pensamiento dicotómico. Ya sabes, o blanco o negro. Sabes que entre ambos no es que exista el gris, es que existe toda una amplia gama de colores y matices. Que no sea perfecto no significa que sea feo, o malo, o que no valga, o que sea mediocre. ¿Qué duda cabe de que todo es mejorable? Claro que sí, pero ahí está la cuestión, en disfrutar de lo que haces y por supuesto en aprender. Y hablando de aprender, asume el hecho de que puedes equivocarte. Sabes muy bien que los errores no solo nos aportan las mejores lecciones, sino que son parte intrínseca del crecimiento y del aprendizaje. Entre otras cosas, porque son los errores los que nos dan la oportunidad de rectificar y de mejorar. Ya sabes lo que dicen, errar es humano, rectificar de sabios. Aunque para eso deberás aumentar tu tolerancia a la frustración. Se trata de una capacidad completamente necesaria de cualquier proceso de aprendizaje. Si no lo logras a la primera, en vez de lamentarte, que por otro lado no sirve de nada, vuelve a intentarlo, insiste, persevera. Recuerda siempre, no fracasas hasta que te rindes. Algo que podemos hacer también es evitar la sobregeneralización. ¿Qué quiero decir? Tengo que ser el mejor, tengo que ser el primero, tengo que ser el más listo, tengo que saberlo todo, tengo que ser mejor que los demás. A menos que te dediques al deporte, en cuyo caso se entiende que compites para ganar, o en su defecto para quedar mejor que la mayoría de competidores, en el resto de aspectos de la vida no es más que una exigencia que requiere de nosotros demasiado estrés. Pues bien, atrévete a desafiarla. No tienes por qué ser el o la mejor. Nadie te obliga a ello. Sé tú y da lo mejor de ti. Y no te preocupes demasiado. Con eso lograrás una vida algo más tranquila. Y de paso, procura no caer en pensamientos catastrofistas. El mundo no se acaba por no hacer algo perfecto. No vales menos por eso, ni eres incapaz, ni un fracasado o fracasada. Una expresión, por cierto, que me enerva cada vez que la oigo. No eres lo que haces, eres tú, con tus debilidades y tus fortalezas, como todo el mundo. Por lo tanto, vigila de cerca las críticas que haces de tu valoración como persona. Un fracaso o un tropiezo o un error no te define lo que haces después. A la hora de acometer una tarea, organiza y planifica bien tanto tu plan de acción como tus metas y divídelas en metas volantes. Puedes pensar en esa meta como en una escalera. Hay que subirla peldaño a peldaño. Cada escalón que subas es un triunfo, lo que te dará una visión más realista, asequible y satisfactoria de tus progresos. Aunque eso sí, activa las conductas de acercamiento en vez de las de evitación. Quiero decir que no te muevas por lo que quieres evitar o por lo que te da miedo, sino por lo que quieres conseguir, por las metas que quieres alcanzar, por tus sueños. Por ejemplo, asistes a un curso. Puedes estudiar por dos razones: por no quedar como un torpe o una torpe delante del profesor o de tus compañeros, o simplemente porque deseas aprender y sacar el curso adelante. Es verdad que son dos formas de lograr lo mismo, pero los caminos no se parecen en nada. En uno actúas desde el miedo, en otro desde la ilusión y la motivación.
confieso que yo mismo me considero una persona perfeccionista. Intento que cada audio, cada canción, cada poema, cada comida, cada cosa de las muchas que hago sea perfecta. Sin embargo, ¿para qué me voy a engañar? Hace ya mucho tiempo que descubrí no solo que no soy perfecto, que nadie lo es, sino que la perfección directamente no existe. Es así, nos guste o no. Lo que te parece perfecto a ti puede que no lo sea para mí y viceversa. Por lo tanto, hablamos de apreciaciones completamente subjetivas. Quiero decir que perseguir la perfección es algo así como intentar sujetar el arco iris con las manos, una meta de todo punto inalcanzable. Así que lo único que me queda es hacer las cosas lo mejor posible, dar lo mejor de mí, seguir aprendiendo y sobre todo ser honesto, conmigo y contigo, claro está. ¿Se te ocurre a ti otra cosa? Eso pensaba yo. Espero que mañana tengas una maravillosa jornada. Que descanses. Buenas noches.